Bonjour, je suis Jacques-Marie Bardantzeff, volcanologue et professeur émérite à l'Université Paris-Saclay. Je vous donne rendez-vous jeudi 18 juin 2026 à 20h30 à la MJC de Louveciennes pour Louvsciences. Je vais faire une conférence intitulée « Les volcans et les sociétés humaines ». Donc on fera en image un tour du monde des volcans, on va identifier différents types d'éruptions et les risques associés. On verra que depuis que l'humain existe, depuis que les sociétés humaines existent, préhistoire, antiquité jusqu'à aujourd'hui, elles sont confrontées aux risques volcaniques. Mais dans un deuxième temps, paradoxalement, on montrera que le volcan peut être utile, source de richesse, source de vie. Et donc cette conférence deviendra une sorte de procès, un peu un tribunal de l'impossible, dans lequel je serai le procureur avec les pièces du dossier que je présenterai. Et vous, les spectateurs, les auditeurs, vous serez les membres des jurés et vous déciderez à la fin, en votre âme et conscience, s'il faut condamner ou acquitter l'accusé volcan.